Амар мэндэ, хүндэтэ нютагайхид! Апрелиин 25, һарын литэ 27. Баасан. Хүхэ хулгана үдэр долоо улаан мэнгэтэй шоройдо һуудалтай. Энэ үдэр ямар нэгэ үйлэ хэрэг эхилхэдэ, хурим найр хэхэдэ, гэр бүлэ болоходо, газар таряан ажалда, шэнэ хубсаһа үмдэхэдэ, гоёолто зүүхэдэ, ламатай ушархада, хэлсээ баталхада, наймаада, эм хэхэдэ, гэрэй һуури табихада, барилгада, шэнэ үүдэ табихада, шэнэ гэртэ ороходо, үхибүү хүлдэ оруулхада, операци хэхэдэ, аян замда гарахада, уһанай хаалта хэхэдэ һайн. Элдэб аюулһаа болгоомжотой ябаха хэрэгтэй. Хүнтэй хэрүүл хэхэдэ, буу зэмсэг дархалхада, тангариг үгэхэдэ муу. Үһэ абахада һайн, байдал һайн болохо, харгы замда гарахада һайн. Могой, морин, бишэн, тахяа, хонин жэлтэй зондо һайн. Бэшэ зондо зохистой байха. Элүүр энхэ һайн байгты, баяртай.